A very good evening and welcome to Youth My name is Francis Ngala. I hope you're keeping safe amid this the COVID-19 pandemic. Tonight on Youth we focus on writing as an art. Undoubtedly, one of the most important development of humankind is writing, but often many people are unaware how long and complicated this path has been, especially crafting brilliant articles that touch hearts and change lives. Writing is a refined technique of expression and communication. Writing has been used for many centuries across the world to achieve different goals. Any kind of writing can be but created Creative thinking is key. Tonight, we are joined by Dorothy musau She's a public relations expert and an author. Interact with us on our social media handles at tv underscore Kenya and Facebook CACTV. Many thanks for joining Youth Park tonight, and welcome to the show. Thank you. Perhaps before we start, tell us who is Dor Dorothy Dorothy musau and the art of writing. How did, how long did this start, and how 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 long have you been doing this, and how did it start? Thank you. my name is Dorothy msau a young writer and osolanaudha i started writing the year 2017 when i had gone for my for the attachment the, back in eldoret i was attached with the public relations office where we could attend uh, plenary sittings and do writing for the county assembly website And that is, how I, I, that is how I noticed I had a talent in writing. Yes. Yeah. So how did it start and how did you realize that you can be a good writer at this, at, at the point of inception? Okay, we were, we were basically three girls for our department and my supervisor always could comment on my writing skills and speed. she could always say that doro your work is great and I am in love with your speed Yeah, that is how i noticed i can write so you can accredit him or her for such a, maybe seeing a talent in you Yeah. so how did you briefly tell us how did you venture into into the writing industry and what was your first article to write Uh, ive uh, written a small magazine called a world ofart which is uh, 42 pages and it is ready for publication it is uh, titled right it is titled a world of art uh, in that uh, magazine i'm trying to pose uh, a description about the the world is arting at, how life generally is arting like marriages families relationships and how youths are struggling with life and uh, thear there as i give aconclusion i've uh, written some bit trying to give some hope to the youth and families what about the a world of a world of hope because the world itself its a world of hope basically hope at the end of her so in the world of hope what are you trying to tell the youth especially when it comes to uh, challenges that they're facing the families and the children in the, in the book What do you intend to achieve at the end of the publication? Okay, I'm trying to tell the the families that despite the, man, the many challenges they are going through, there is still hope. If you trust in God, there is still some hope. If you are a youth and you are struggling, you don't have a job, there is still some hope. So you keep working along your career and along your field. Can you maybe Can you, can you refer someone to venture into writing uh, first when you youare an author, you, you are your piece of work it is always uh, creative and also as an other like myself i'm intending to do publications to to have them in schools for studies and all that yeah that is why i can refer someone to venture and be another but not a poet Yes. from yeah. a wide experience of practitioner as a pr practitioner what are some of the advantages that you can highlight and say someone can venture into this art of writing Okay, as a pr uh, i took communication and public relations for my undergraduate program. programm uh, PR it has given me a wide scope of knowledge. now that we wehd uh, classes for writing for media relations and all that yeah. Yeah. so you had classes for media relations and stuff why would you refer someone are there any advantages advantagesassociatedowriting inasmuch as much as they might be on your side Are there any advantages that someone can see in venture into writing and especially this time that students at home I hope this will be a very great show especially you sharing from experiences they'll learn from you on how to write basically Yeah, the advantages of writing first it is a source of income like myself i do a lot of writing right from my house and uh, i usually tell people that i I eat i sleep and dress writing. yeah so writing is a, a source of income Yeah. So where, how have you been writing your articles apart from us wriin obd andhowdoyoien howdoyo uiisethem how do you intend, how do you you pub publicize them? how do you advertise your publications as a young, maybe as a a young, young maybe practitioner and a writer? Uh, well, I have my Facebook page uh, with the Doropius, and I also an another official page it is just a new page called uh, writing as a at i do a lot of writing and i've already invited friends and aso for all social media pages i do a lot of writing i keep posting and all that that's where you publicize your, thatthats yeah, yeah any work that you've done apart from frommagazine yea I've, uh, i've written a small bit on the, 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 the this pandemic for my page i wrote something recently on normalcy how things have changed how people are missing to be out with families going to work and all that any intentions intended by that article yeah yeah what do you intend to pass by that article um intending to tell the world that we should never take take anything for granted the little time that god has given you have to use it and uh, y like you don't know what is what is awaiting for tomorrow yeah now that this pandemic has stopped everything and the normal human life is all stuck. yeah yeah it is stuck. so any, anything that you intend to just pass because at, at at, the moment life is life is at standstill especially you i think you we are in a better place youre working from home and writing your publications at home and talking about writing we have people who we have artistic writing and we have everyday writing is there a difference between these two yes mm -hmm. the difference between everyday writing and artistic writing for artistic writing you have to be creative you have to be catchy you have to make your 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 articles to be to be spicy and all that but for everyday writing you write for the sake of writing mm -hmm. yeah so from your articles uh, and your recent articles about this pandemic right and your your magazine a world of hope what attracts what attracts your audience to read your your magazines and your articles because i believe there are those loyal loyal readers loyal readers of yours that they might, they want to see what are you posting every day right is there do you get feedback from them first of all yes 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 uh, i usually get positive feedbacks and people are always asking Doro, I have not seen your article today. What is happening? Why is it that you are not writing and all that? So which aspects of the society uh, writing as a, can, be used as a, can be used as a writing? To, uh, can writing be used as a tool of transformation? That is Sorry? Which aspects in a society can writing be used as a tool of transformation? I think uh, writing can be used to Is to pose a religion in the society and culture why why, why, why religion and culture Maybe. Uh, as we pick religion people are are going to religion to make money others are honest so as a, as a writer you go ahead and make publication Which are talking about religion? Maybe you, you, maybe you talk about religion, how it is supposed to be genuine and all that, and all people are taking advantage of religion. Yeah. So you, as a writer, want to put you on spot, as a writer, given now to write about religion. Want to put yourself as a writer? What can you write about religion in the, in the, currently. At the place that we are in i can talk about uh, money i have seen a lot of uh, churches are making money while people are crying are sleeping without food and all that Where, whereby the church should come out, should come out this season and help people with the, the basic needs like food and all that how how can technology be used to promote writing as an art uh, technology can be used to promote writing as an art now that we have the social media pages we, as a young writer as a young holder you can take the advantage of those pages you you, you promote yourself you make writings and all that as you fight for writing as an art Mm -hmm. yeah basically do you write in Kiswahili or english i write in english most of the time Yes. have you ever tried writing in Kiswahili? No. Why? i think Kiswahili, it's very complicated in terms of writing. So looking at the education system in the country what can you say about the education curriculum has it played any important role in promoting writing as an art i think the education system is trying some bit it's trying but not fully reason being in schools you are taught about writing but uh, when you come here outside you learn that you are not posing writing as it was taught in class like currently people the young graduates cannot even compose application letters so what can you tell the young generation out there you've talked about uh, composing applications letters what can you teach them on how naweza mbia vijana wale ambao wanatafuta kazi wanapoandika zile barua wanapoomba kazi wakue precise kwa sababu ule employer ataki anataka kukuona through writing, through your words unamweleza wewe ni nani kupitia zile maneno umeziweka pale so kama utaleta wewe ni nani vizuri through that letter utapata umekosa hiyo chance Generally are there entrances to writing to growth of writing as an art? Yeah we have uh, challenges mm -hmm. like pia mm -hmm. unapata mse anaogopa ataandika watu watamchukuaaje ama mm hiyo -hmm. article itakuwa itakuwa watu wata it, it criticize and all that wengine wanakudharau anasema anaandika nini tulimwona juzi akisoma and all that mm -hmm. so hiyo fear inafanya msee asiandike right. and uh, finances juu unataka kuandika like myself i want to write and do publications unapata unataka kuandika but una pesa ile ya kupublish your stuff so how can someone defeat fear in writing kwanza unafaa unajiamini na ukishajiamini una close na wale watu wenye wanaku praise na wanaku take positive how are you using writing to pass hope and especially your award of hope how are you using it to pass hope message of hope and guidance alongside authorities during and especially during this pandemic natumia writing Create hope sana sana kwa kwafm najua watu siku hizi wanapitia challenges watu hawana food watu hawana pa pakulala watu konarobi, wako and all that so kwa pages zangu unapata naambia watu bado kuna hope na hii storm itakuja kupita na mambo itarudi biashara s so, bado kwa laini ya maombi na tukiwa na

na nanani hajaambukizwa rate tunapewa ni chache sana na ukiangalia kama countries zingine venye tulikuwa tunapewa hesabu sisi ni kama tumefail ni kama gava imefail haijaweza kutuonesha aswa ile the exact number so inafaa ikue spidi ikuje na ways venye itaweza kujua the exact number ni watu wangapi wenye wako kwa hii nini uh -huh. yeah. so you believe there's a lot of reluctance in maybe testing yes yeah. okay as we wind up this conversation what's your parting shot as we even we, we end this conversation what can you say to the youth to the young writers out there to the others as, as yourself nawezaambia vijana kana kwamba use what you have if you are jobless tumia what you have kama umetoka campus and you have a laptop tumia hiyo laptop kwanza kuifanyishia kazi unaweza anza tu kuandika kuna hizi online jobs hizi online writing anzia hapo anza kutafuta kuj, anza kujifunza kuandika anza kujifunza kutafuta watu wa kukutumia kazi and all that ndio tuache kusema hakuna kazi yes also you've not told us about your your 42 page wall of hope it's set to be published right yes

Thank you. We you. really appreciate for your time and you are sharing a bit about uh, your experiences, your experience as a PR practitioner and also as a young writer and an author. I believe someone who was watching you tonight will be inspired and especially to venture into the writing as an art and take it maybe to another level. Thank you so much for watching Youth Pad. My name is Francis Ngala and that's where we wrap up our show tonight. See you next Friday.